lusungke ti ili kuken ka piman payday tirik na kapag panagsen na ay na ngem magan anusa anyang ruti maaramida aglabas ti aldaw sutnget kunti lawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awal kang dito'y sidong ko awan pani sa daga kadagiti parikot ko lamis ti agsapa agkarayam to'y bagig Jakun marik na tagidin apara ayan yan anak sempit yo lagi pen di ayan ayan anak labas di aldaw sipnget kunti lawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awan kan dito'y sidong ko awan pangi sa daga kadagiti parikot ko aglabas ti aldaw sipnget kunti lawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awal kan dito'y sidong ko awan pangi sa dagat kadagiti parikot ko aglabas ti aldaw sipnget kunti lawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awan kan dito'y sidong ko awan pangi sa dagat kadagiti